Ereng kepapori, ereng kepapori. Aron na kematha pamane ko. Kali BJP dong pipala. BJP dong pipala APHLC meeting patola. Permit dolo. Kali na, hoka dong le dong pipala. Kopi a-development lo itum Karbi Anglong ke-ong ha? Development kopilo itum Karbi Anglong lo re? Kolo development theklong na, kolo development kolo. Development Karbi Anglong kolo development itum theklong ma? Poisa pharo isi ni bek tu nang bek tu nang le. Pharo. Methang lo nang chinghon ma, oi. Methang lo nang chinghon ma. Chinghon ma. Methang lo nang chinghon ma. Development pilo non de. Development, development, development. Development kolo, de kolo. Development ma, APHLC atum meeting along pini BJP atum nangpanghodun dak. Lake theklong lo lake. Development lo lake. Lake klangdak lo lake. Pini lo ni lo. APHLC meeting along. Are, Kathar. Kathar.